Helo a chroeso i'r fideo adolygu hwn i Carlam Cymru ar gyfer tygau astudio'r cyfryngau. Mae'r sesiwn yn mynd i gynnig trosolwg cyffredinol o'r hyn y bydd disgwyl i chi wneud yn eich arholiadau tygau, adolygu'r amcanion asesu yn gyflym a'r hyn y bydd ei angen arnoch ar gyfer arholiadau'r haf. Felly, croeso, cyfieithiad yw'r fideo hwn o waith Miss Hale sy'n dysgu'r pwnc trwy gyfrwng y Saesneg. Gan mai fideo wedi'i recordio ydy hwn, defnyddiwch pause mwyn oedi'r fideo, rhoi cynnig ar y cwestiynau a thrio rhai o'r sgiliau wrth i'r sesiwn fynd yn ei blaen. Byddaf yn eich tywys trwy bapurau uned 1 a 2 tygau astudio'r cyfryngau. Byddaf hefyd yn eich tywys trwy rai o'r cwestiynau ac yn rhoi tips ar sut i fynd ati i'w hateb yn yr arholiad. Dwi'n gobeithio gallu eich helpu i ddod yn gyfarwydd â'r sgiliau fel eich bod yn gwybod sut i fynd i'r afal ar cwestiynau ar bapurau uned 1 ac uned 2 a sut i ddod o hyd i'r atebion i'r cwestiynau hyn. Ar y papur, mi fydd cyfres o gwestiynau sy'n dechrau gyda rhai hawdd iawn, ond sy'n mynd yn anoddach wrth fynd ymlaen. Felly, cwestiynau mewn camau. Mae yna gwestiynau mewn camau ar y ddau bapur, felly rhai sy'n werth 1 marc, 2 marc, 5 marc ac yn y blaen, ac yna'r cwestiynau mawr lle mae angen ateb estynedig ac mae disgwyl i chi sgwennu am amser hirach. Felly, mi fydd rhai cwestiynau byr iawn, atebion 1 gair efallai, neu esboniadau cryno, ac wedyn atebion hir ac fel arfer gyda'r atebion hynny, mae disgwyl i chi gysylltu ar adnodd sydd yn yr arholiad, neu'r testunau rydych chi wedi astudio yn y pwnc eleni. Pan ydych chi'n sgwennu ar y papurau arholiad, mae'n bwysig eich bod yn cofio'r derminoleg sy'n berthnasol i'r cyfryngau drwy'r amser. Be ydych chi wedi ei ddysgu eleni sy'n eich gwneud chi'n fyfyriwr da yn y pwnc hwn? Be ydych chi wedi wneud yn y dosbarth y gallwch chi ei ddefnyddio i ddangos eich bod wedi astudio'r cyfryngau, ac nad ydych chi'n edrych ar y pwnc fel unrhyw berson ar y stryd. Mi fydd disgwyl i chi ddefnyddio'r deunyddiau cefnogol rydych chi wedi eu hastudio a defnyddio rheini fel tystiolaeth. Felly, da ni'n mynd i ffocysu ar y papur cyntaf, uned 1, sef ymchwilio i'r cyfryngau. Dyma lun o glawr cyn bapur. Uned 1 sydd yma. Mi fydd gennych chi awr a hanner i ateb popeth. Ac ar y papur hwn, mae ymchwilio i'r cyfryngau yn gofyn i chi edrych ar gynrychioliadau mewn hysbysebu, gemau fideo a phapurau newydd. Mi fyddwch chi wedi bod yn astudio un adnodd a gall yr adnodd hwnnw fod yn un ar ffurf cyfryngau, sef AV neu brint. Felly, mi all fod yn glawr papur newydd, yn glip o gêm fideo neu rhan bach o hysbyseb. Byddwch chi ddim yn gwybod pa un o flaen llaw, felly bydd angen i chi fedru delio gyda beth bynnag sydd ar y papur ar ôl cyrraedd yr arholiad. Mi fyddwch chi wedi bod yn ymarfer hyn yn y dosbarth, wrth gwrs. Mae adran B y papur hwn yn edrych ar gerddoriaeth ac mae'n gofyn am wybodaeth a dealltwriaeth am iaith y cyfryngau, cynrychioliad, diwydiannau'r cyfryngau a chynulleidfaoedd. Felly mae'n asesu hyd a lled eich gwybodaeth gan edrych ar popeth ydych chi wedi bod yn astudio a chi eisiau dod â phopeth ynghyd yn y papur hwn. Mi fyddwch yn cael eich asesu yn ôl pa mor fanwl a dwfn ydy eich atebion ac i gael y marciau gorau bydd disgwyl i chi fynd dan groen y cwestiynau. Pan ydych chi'n cyrraedd yr arholiad, mae'n werth edrych ar y pwynt ar waelod y papur arholiad sy'n nodi y dylid defnyddio damcaniaethau perthnasol a therminoleg pwnc benodol perthnasol lle mae hynny'n addas. Gnewch yn siŵr eich bod yn ateb popeth. Yn yr atebion hirach, bydd disgwyl i chi ddefnyddio terminoleg y cyfryngau gan gyfeirio'n ôl at y dymcanwyr, sydd yn theorists, ydych chi wedi bod yn eu hastudio yn y dosbarth. Mae angen i chi sicrhau eich bod yn defnyddio'ch amser yn gyfartal rhwng y ddwy adran, adran A a B, ac mae rhaid ateb yr holl gwestiynau sydd ar y papurau. Mae angen i chi sicrhau bod gennych chi ddigon o feiros gan gynnwys rhai uwcholeuo fel bod modd i chi wneud nodiadau ar y papur wrth i chi weithio drwyddo.
O ran rhannu'ch amser yn gyfartal, mae'n werth cofio bod y ddwy adran yn cynnig yr un marciau, ond bod nifer wahanol o gwestiynau rhwng y ddwy adran, gyda'r cwestiynau hynny'n werth gwahanol farciau. Allwch chi ddim rhagweld eich bod yn mynd i gael cwestiwn 1 marc, 5 marc a wedyn 10 marc enghraifft. Nid ydy pethau'n gweithio fel yna, achos mae'n bosib bod y marciau wedi cael eu gosod allan mewn ffordd wahanol. Mae'n bwysig eich bod yn ffocysu ar beth sydd angen i chi wneud a sicrhau eich bod yn cynnwys popeth mae'r papur yn gofyn amdano yn eich atebion. Dyma'r amcanion asesu ac mae nhw yr un fath yn y ddau bapur, felly yr un amcanion asesu sydd yn uned 1 ac uned 2. Amcan asesu 1 AA1 ydy lle mae rhaid i chi ddangos gwybodaeth a dealltwriaeth o gysyniadau allweddol astudio'r cyfryngau, ac amcan asesu 2 AA2 ydy cymhwyso'r wybodaeth honno wrth i chi ddadansoddi rhywbeth. Felly mae AA1 yn gofyn be ydych chi'n gwybod am y cyfryngau, be ydych chi'n deall am y cyfryngau, ac yn gofyn i chi ymchwilio'r pethau ydych chi wedi bod yn eich astudio. Lle mae AA2 yn gofyn i chi ddadansoddi rhywbeth sydd yn ymddangos ar y papur arholiad ac egluro sut mae'r cysyniad cyfryngol hwnnw'n gweithio yn yr eitem sydd o'ch blaen chi ar y papur. Yn uned 1, mae adran A yn ymdrin â chynrychioliadau. Efallai eich bod wedi bod yn astudio cynrychioliadau o fenywod, cynrychioliadau o ddynion, cynrychioliadau o hil, neu gefndir esnig, neu ddiwylliannau, neu draddodiadau. Mae yna lawer o wahanol bethau y byddwch chi wedi eu trafod yn y dosbarth gyda'ch athro neu athrawes. A dyma'r adran lle bydd disgwyl i chi ddangos eich gwybodaeth am hynny. Bydd rhaid i chi allu cysylltu hynny ar hyn ydych chi wedi astudio. Felly, bydd angen i chi allu sgwennu am gynrychioliadau o fenywod, enghraifft, mewn hysbysebion, ac efallai edrych ar gynrychioliadau o drais mewn gemau fideo, neu edrych ar gynrychioliadau o wleidyddiaeth yn y papurau newydd. Felly mae llawer o bethau y gallech chi fynd ar ei hôl, ond mae rhaid i chi gysylltu hynny gyda'r adnodd a fydd yn cael ei gynnwys ar y papur arholiad. Bydd angen i chi ddefnyddio'r adnodd na fyddwch wedi ei weld o'r blaen, craffu arno, ac egluro be ydych chi'n sylwi arno yn yr arholiad. Yn adran B, byddwch yn cael cyfle i ddangos eich gwybodaeth am gerddoriaeth. Mae'r adran hon yn gofyn i chi wybod am ddiwydiant y cyfryngau a chynulleidfaoedd hefyd. Mae disgwyl i chi wybod am y dirwedd ehangach sy'n perthyn i gerddoriaeth a gwrando ar gerddoriaeth, prynu a chynhyrchu cerddoriaeth. Felly maen nhw'n gofyn i chi edrych ar bwy sydd y tu ôl i'r gerddoriaeth, y diwydiant, a phwy sy'n gwrando ar y gerddoriaeth, sef y cynulleidfaoedd. Unwaith eto, ceir yma gwestiwn mewn camau a 2 gwestiwn unigol, a bydd gofyn am rai atebion ymestyn. Dyma enghreifftiau o rai o'r cwestiynau sy'n gallu ymddangos yn adran A. Mae'n bosib y bydd cwestiwn sy'n gofyn i chi nodi a disgrifio saethiadau camera shots. Falle bydd y cwestiwn yn gofyn am yr iaith ysgrifenedig. Felly yn y cyn bapur hwn, mae'r cwestiwn yn gofyn am glawr papur newydd, ac yma mae yna gwestiwn sy'n deud, disgrifiwch yn fyr sut mae'r iaith ysgrifenedig yn cael ei defnyddio i gynrychioli'r digwyddiad hwn. Felly mae angen edrych ar y pennawd, ar y paragraff cyntaf, yn ogystal ag edrych ar beth sydd wedi cael ei sgwennu o gwmpas hynny, y codau iaith a ddefnyddiwyd i geisio cynrychioli'r digwyddiad, ac wedyn mae'r cwestiwn nesaf yn gofyn i chi archwilio sut mae nodweddion gweledol yn cael ei defnyddio i gynrychioli'r digwyddiad. Felly mae angen edrych ar y lliwiau, y safle, y gosodiad, mwyn datgymalu beth sydd ar y dudalen, ei dynnu'n ddarnau, a esbonio sut mae'r elfennau sydd yna yn cynrychioli'r digwyddiad. Wedyn, mae'r ateb estynedig yn eich cyfeirio nôl at rhywbeth rydych chi wedi ei astudio. Mae'n gofyn i chi gymharu y cynrychioliad o un digwyddiad rydych chi wedi ei astudio gyda'r cynrychioliad o'r digwyddiad hwn. Hynny yw, cymharu un gyda'r llall. Efallai eich bod wedi astudio defod urddo Donald Trump, yr inauguration, hynny yw. Ac mi allech chi gymharu hynny gyda chlawr neu dudalen flaen papur newydd sy'n cyfeirio at Keir Starmer, efallai. Felly, efallai eich bod yn cymharu gwleidyddiaeth Brydeinig gyda gwleidyddiaeth Americanaidd.
Neu efallai eich bod wedi astudio'r sylw a roedd wedi gyngerdd Taylor Swift ym Mhrydain, neu glawr papur newydd am ganwr pop arall. Mae yna lawer o ffyrdd gwahanol i gymharu'r pethau hyn, ond rydych chi wedi astudio cyfres o ddigwyddiadau gyda'ch athro neu athrawes, ac mae angen i chi ddod â'ch gwybodaeth o'r digwyddiadau hynny i mewn i'r arholiad, mwyn gallu eu cymharu gyda'r adnodd newydd, yr un nad ydych chi wedi ei weld o'r blaen, sydd ar y papur arholiad. Felly dyna adran A. A dyma enghraifft sy'n edrych ar gynrychioliadau o ddynion. Felly roedd y cwestiwn yn y papur arholiad, cyn papur arholiad hwn yn gofyn am gynrychioliadau o ddynion, a dyma ateb yr ymgeisydd. Gan mai cyfieithiad o sesiwn Calam Cymru cyfrwng Saesneg ydy'r fideo hwn, mae gwaith yr ymgeisydd ar y sleid hon a rhai dilynol yn Saesneg. Ond mi fydda i'n cyfieithu. Mae'r ymgeisydd yn deud mae yna wahanol gynrychioliadau o ddynion yn Emergency 2017 a Last of Us, yr un nes i astudio. Mae'r ddau yn cynnwys cyfystyron, connotations, bod dynion yn dominyddu ac yn bwerus, yn ogystal ac elfennau sy'n gwrthdeud y cyfystyron hynny. Felly, mi fedrwch chi weld y syth bod yr ymgeisydd hwn wedi deud wrthon ni pa ddau destun maen nhw'n ei defnyddio, yn dangos gwybodaeth am y testun o'i blaen, maen nhw'n ateb y cwestiwn yn gynnar, maen nhw'n defnyddio'r geiriau allweddol o'r testun, cynrychioliadau o ddynion, maen nhw'n defnyddio terminoleg berthnasol, cyfystyron, a'r dadansoddiad o hynny, bod dynion yn dominyddu ac yn bwerus. Yna maen nhw'n dangos pam ei bod yn meddwl hynny a sut mae'r pethau hyn yn cael ei dangos, sy'n ffordd dda o ateb y cwestiwn. Maen nhw wedi rhoi enghraifft o sut mae hynny'n cael ei ymlygu yn y testun. Maen nhw wedi ei astudio trwy siarad am saethiadau camera ongl isel, ffocysu ar y prif gymeriadau mwyn dangos goruchafiaeth y cymeriad a'i bwysigrwydd yn y gêm. Felly, mae rhoi'r argraff bod yr ymgeisydd yn wybodus. Maen nhw wedi astudio rhywbeth ac yn dangos yma sut mae'r astudiaeth honno yn ei galluogi i ddeall y ffordd y mae dynion yn cael eu cynrychioli yn y testun hwn. Maen nhw'n mynd ymlaen i'w gymharu gan ddefnyddio gair cysylltiadol yn yr un modd, similarly yn Saesneg. Yn yr un modd, defnyddir saethiad ongl ganolig agos ar y dyn tân yn Emergency 2017, mwyn amlygu ei bwerau oruchafiaeth sy'n dod nesaf. Felly, be mae'r ymgeisydd yn wneud yma ydy defnyddio terminoleg berthnasol, neu terminoleg briodol, ei chysylltu â'r testun sydd o'i flaen, a dangos yn glir ei fod wedi astudio rhywbeth, yn dangos ei fod wedi dysgu rhywbeth ac yn amlwg mae hwn yn ymateb da. Mae yna dermau allweddol yn cael ei ddefnyddio yma ac mae yna ffocws clir. Dyma ateb enghreifftiol arall. Cafodd yr ateb hwn farc ychydig yn uwch. Felly, be mae'n i edrych ar yr ateb yn fwy manwl i weld pam? Mae'r ymgeisydd yn dechrau fel hyn. Un clawr gêm fideo gyfoes dwi wedi ei astudio ydy Call of Duty 3. Ar glawr y gêm fideo, mae'r mise-en-scène wedi cael ei rannu'n 2 rhan, un sydd yn lun agos o ddyn, un yn olygfa o faes y gad, y battleground, ac un yn dangos dynion ar ganol brwydr. A wedyn mae'n mynd ymlaen. Mae'r clawr wedi cael ei osod allan fel hyn mwyn sicrhau bod y gynulleidfa yn gallu gweld y llun agos mwy o faint yn gyntaf, gan mae'r cymeriad hwnnw ydy prif ffocws y poster, ac mae'n cael ei gynrychioli fel rhywun sy'n bwerus ac yn dominyddu. Felly, yn debyg i'r ateb ar y sleid diwetha, mae'r ymgeisydd hwn wedi egluro be maen nhw wedi ei astudio, sut maen nhw wedi ei astudio, wedi defnyddio terminoleg briodol, mise-en-scène enghraifft. Felly, maen nhw'n edrych ar hyn yn fanwl. Maen nhw'n dadansoddi'r saethiadau camera. Felly, mae'r ymgeisydd hwn yn treiddio i'r testun maen nhw wedi astudio yn syth. Be arall nath yr ymgeisydd hwn i gael y marciau uwch? Wel, mae'n egluro wedyn bod hyn yn debyg i Emergency 2017 sydd hefyd wedi ei rannu'n 2 rhan gyda'r pwyslais ar y saethiad agos o'r dyn tân, gan mai fo ydy'r prif ffocws ar ddelwedd bwysicaf.
Mae cydberthynas rhwng hyn a damcaniaeth neu theori ideoleg ddominyddol Stuart Hall. Felly dyna sut ydych chi'n mynd i gael marciau uwch. Mae'r ymgeisydd hwn wedi gwneud popeth a nath yr ymgeisydd cyntaf yn ogystal â defnyddio theori i egluro'r pwynt yn fwy manwl. Felly yma, mae'r ymgeisydd hwn yn rhywun sydd nid yn unig wedi dysgu'r derminoleg er mwyn gallu datod a dadansoddi'r holl elfennau a welir yn y poster, ond wedi dysgu am y testun a astudiwyd ganddo yn ei amser ei hun gan edrych ar Call of Duty. Felly mae'n glir bod y person hwn yn cysylltu'r ddwy eitem ac yn tynnu'r theori i mewn hefyd. A dyna sut allwch chi sgorio'n uchel trwy dynnu'r theori i mewn lle mae hynny'n berthnasol. Felly dyna ni, ateb gwell, termau clir a ffocws ar theori ar ben hynny. Yn adran B, sef yr adran ar gerddoriaeth, dyma'r mathau o gwestiynau sy'n dod i fyny yn yr arholiad. Ac yn y golofn ochr dde, dyna'r marciau am bob cwestiwn. Felly, nodwch un llwyfan cyfryngau, Media Platform, lle mae cynulleidfaoedd yn gallu gwylio fideos cerddoriaeth. Cwestiwn 1 marc ydy hwn, felly ydych chi jyst angen rhoi ateb syml iawn. Y nesaf, esboniwch yn fyr pam mae fideos cerddoriaeth yn bwysig i gynhyrchwyr cerddoriaeth. 4 marc, felly mae angen 4 gwahanol bwynt sy'n dangos pam mae nhw'n bwysig. A ydych chi'n mynd i roi esboniad byr. Y nesaf, esboniwch yn fyr pam mae artistiaid neu bandiau cerddoriaeth yn defnyddio'r cyfryngau cymdeithasol. Eto, cysylltu hyn gyda'r pethau ydych chi wedi eu hastudio, i'r bandiau ydych chi wedi edrych arnyn nhw, ac esbonio hynny. Ac wedyn, mae 2 gwestiwn hir o 10 marc yr un. Mae angen ymateb manwl yma, esboniad manwl a dadansoddiad manwl. Felly, esboniwch sut mae codau a chonfensiynau genre yn cael eu defnyddio mewn un rhaglen radio cerddoriaeth rydych chi wedi ei hastudio, ac archwiliwch sut mae artist neu band cerddoriaeth yn cael ei gynrychioli mewn un cylchgrawn cerddoriaeth rydych chi wedi ei astudio. Felly mae'r 2 gwestiwn hwn yn eich cyfeirio nôl at rhywbeth ydych chi wedi astudio ar eich cwrs TGAU, ac mae angen i chi ddefnyddio'r wybodaeth honno yn yr arholiad i esbonio ac archwilio. Dyna'r 2 air allweddol yn y cwestiynau hyn, esbonio ac archwilio. Mae'r cwestiynau hefyd yn eich cyfeirio at y pethau penodol y mae angen i chi eu hystyried, felly'r codau a chonfensiynau genre mewn rhaglen radio cerddoriaeth a chynrychioliadau mewn cylchgrawn cerddoriaeth. Felly mae'n fater o wneud yn siŵr eich bod yn ffocysu ar y manylion ac yn talu sylw manwl i'r hyn a mae'r cwestiwn yn gofyn amdano. Felly dyma enghraifft o ymateb i un o'r cwestiynau estynedig ar waelod y tabl yn y sleid ddiwetha. Adran B sy'n ffocysu ar gerddoriaeth. Unwaith eto, mae'r ymgeisydd wedi ateb trwy ddechrau gyda'r geiriau o'r cwestiwn. Lady Gaga ydy'r artist cyfoes dwi wedi ei astudio ar y cyfryngau cymdeithasol. Dyna enghraifft uniongyrchol. Maen nhw wedi ateb y cwestiwn, wedi mynd at y cyfryngau cymdeithasol, ac yna maen nhw'n dechrau trafod y pwnc yn fwy manwl. Mae hi'n cael ei chynrychioli ar y cyfryngau cymdeithasol trwy ei chyfrifon personol ei hun ar Twitter a Facebook, yn ogystal â sawl cyfrif cefnogwyr ar y llwyfannau hynny. Felly, mae'r ymgeisydd wedi nodi y ffordd y mae'r artist yn defnyddio'r cyfryngau cymdeithasol ac maen nhw wedyn yn mynd ymlaen i archwilio hynny yn fwy manwl. Mae cyfrifon artistiaid ar y cyfryngau cymdeithasol yn aml iawn yn caniatáu i unigolion, y rhai sy'n dilyn yr artist, deimlo eu bod mewn cysylltiad uniongyrchol â'r artist, gan bod ganddynt gysylltiad â'r artist, ac mae hynny'n gwneud i'r artist ymddangos fel person agos atoch chi. Felly, be mae'r ymgeisydd hwn yn wneud ydy dadansoddi sut mae Lady Gaga yn defnyddio'r cyfryngau cymdeithasol i greu cysylltiad â'i chefnogwyr. Mae'r ymgeisydd wedi rhoi enghraifft uniongyrchol, wedi rhoi ateb i'r cwestiwn ac wedi dechrau ymhelaethu a datblygu ar y pwyntiau. Felly, unwaith eto, ymateb da. Ar y sleid yma, dyma rai tips gan yr arholwr ar gyfer uned 1. Mae'n glir bod llawer i'w wneud yn y papur hwn.
mai dim ond 2 adran sydd a'i fod yn ymddangos fel mai nifer fach o gwestiynau sydd, mae'r cwestiynau hynny'n amrywio o ran faint mae angen i'r ymgeisydd wneud. Mae rhai cwestiynau yn werth mwy o farciau, ac mae angen treulio mwy o amser ar y cwestiynau hynny, ond mae angen cwblhau'r papur cyfan ar yr un pryd. Mae'n bwysig felly eich bod yn defnyddio'r amser sydd gynnwch chi yn gytbwys a'ch bod yn sicrhau eich bod yn ateb pob cwestiwn. Gyda'r atebion hirach, mae syniad da i gynllunio eich ateb cyn i chi ddechrau. Cymerwch ychydig o amser i feddwl am be ydych chi eisiau ddeud yn eich ateb hir. Gnewch nodiadau, nodwch syniadau, meddyliwch am y damcanwyr y theorist ydych chi'n mynd i dynnu mewn i'ch ateb, a meddyliwch am y derminoleg sy'n berthnasol. Bydd gwneud hyn yn golygu bod eich ateb wedi ei strwythuro'n well a bod eich pwyntiau a'ch cyfeiriadau yn gliriach. Gnewch yn siŵr eich bod yn ateb pob cwestiwn ac yn talu sylw i'r nifer o farciau sydd ar gael ar gyfer pob un. Hynny yw, peidiwch â threulio gormod o amser ar gwestiwn sy'n werth 1 neu 2 farc ar draul cwestiwn 10 marc er enghraifft. Mi fydd y nifer o farciau sydd ar gael yn arweiniad i chi ar faint sydd angen i chi sgwennu. Wedyn, wrth roi enghreifftiau, gnewch yn siŵr eich bod yn cynnwys amrywiaeth o enghreifftiau gan ddefnyddio rhai hanesyddol a rhai cyfoes. Mi fydd eich ateb yn dibynnu ar y cwestiwn wrth gwrs, felly gwnewch yn siŵr eich bod yn darllen y cwestiwn yn ofalus a chofiwch gynnwys amrywiaeth o enghreifftiau perthnasol. Yn enwedig wrth drafod cynrychioliadau. Cofiwch bod disgwyl i chi gyfeirio at enghreifftiau cyfoes yn yr adran hon, a mae hynny'n golygu rhai o fewn y 10 mlynedd diwetha. Felly mae angen i chi fod yn edrych ar artistiaid cyfoes wrth astudio'r gerddoriaeth. Wrth adolygu, gnewch yn siŵr eich bod yn mynd yn ôl at ac yn ystyried bandiau artistiaid rhaglenni radio cerddoriaeth penodol rydych chi wedi bod yn eu hastudio yn y dosbarth. Sicrhewch ei bod yn gyfarwydd i chi, achos bydd angen i chi dynnu ar y wybodaeth honno yn yr arholiad. Rhaid defnyddio terminoleg berthnasol i ddadansoddi deunyddiau, felly mae angen i chi defnyddio termau cyfryngol a hefyd defnyddio'r damcaniaethau, y theories, lle mae hynny'n berthnasol. Felly peidiwch ag enwi damcaniaethau neu damcanwyr jyst i'w cynnwys. Rhaid i unrhyw gyfeiriad at nhw fod yn berthnasol, felly mae'n fater o dynnu gwybodaeth amdanynt i mewn i'ch ateb mwyn cyfoethogi'r ateb hwnnw. Ymlaen i uned 2. Mae ffocws gwahanol i uned 2 a teledu a ffilm ydy'r ffocws hwnnw. Dyma sut mae clawr papur arholiad uned 2 yn edrych fel. Dyma'r un o 2023. Mae'n glir mae teledu a ffilm ydy'r thema yma. Fel gydag uned 1, papur 1 awr a hanner ydy hwn. Ond y tro hwn, does dim adnodd, ond ych chi'n mynd i orfod cysylltu'r testun ydych chi wedi ei astudio yn barod gyda'r cwestiynau. Dyma'r papur sy'n eich asesu ar eich astudiaeth o benod o raglen deledu, ffilm Hollywood, gyfoes a ffilm Gymreig, a bydd angen i chi dynnu ar eich gwybodaeth o hyn yn yr arholiad. Mae adran A yn asesu ar y thema teledu ac yn asesu eich gwybodaeth am ddiwydiannau'r cyfryngau, cynulleidfaoedd, iaith y cyfryngau a chynrychioliad. Felly defnyddiwch penod y rhaglen deledu ydych chi wedi astudio i ddadansoddi'r elfennau hynny. Ac mae adran B yn eich asesu ar ffilmiau Hollywood cyfoes. Unwaith eto, rhywbeth rydych chi wedi ei astudio. Mae'n ffocysu ar ddiwydiannau'r cyfryngau, cynulleidfaoedd ac iaith y cyfryngau. Mae angen i chi adolygu ar gyfer hwn. Mae angen i chi fod yn gyfarwydd â testunau gosod ac mae angen i chi sicrhau eich bod yn ei nabod yn dda iawn. Wedyn, sut mae'r papur yn edrych? Unwaith eto, mae'r arholwr yn nodi termau a damcaniaethau ar y gwaelod. Gwnewch yn siŵr eich bod wedi adolygu'r rhain cyn mynd i mewn i'r arholiad, a bydd angen i chi gyfeirio atyn nhw yng nghyd-destun teledu a ffilm a'i cynulleidfaoedd. Fel yn uned 1, ceir cwestiynau mewn camau yn adran A ac adran B,
ac mi fyddwch yn gweithio'ch ffordd i fyny o'r cwestiynau byr i'r rhai estynedig. Unwaith eto, bydd Beiros D a rhai sy'n uwcholeuo yn eich helpu. Ac o ran amser, sicrhawch eich bod yn ateb pob cwestiwn mwyn rhannu'ch amser yn gytbwys yn ystod yr arholiad, a'ch bod yn darllen pob cwestiwn yn ofalus heb anghofio gwybodaeth berthnasol neu bwysig. Mae'r amcanion asesu yr un fath a rhai ar gyfer uned 1. Dangos gwybodaeth a dealltwriaeth a cymhwyso gwybodaeth a dealltwriaeth i ddadansoddi cynhyrchion y cyfryngau. Ydych chi'n mynd i fod yn defnyddio'r derminoleg i ddadansoddi'r cynnyrch ydych chi wedi bod yn ei astudio. Wedyn, gyda Cymru ar y teledu, mi fyddwch chi wedi astudio pennod benodol o gyfres deledu, Gavin a Stacey, Weatherman Walking, Round a Round neu Pobl Port Talbot. Mi fyddwch chi wedi astudio rhywbeth penodol a bydd angen i chi gyfeirio at eich gwybodaeth am y benod honno wrth ateb y cwestiynau arholiad. Mi fydd un cwestiwn mewn camau yn syniedig ar y cynnyrch hwnnw ydych chi wedi bod yn astudio. Mae angen ymateb estynedig, felly ateb hirach, ac yn yr ateb hir hwnnw bydd angen i chi fod yn glir gyda'ch ysgrifennu, achos bydd hynny'n cael ei asesu. O ran a ydy'r hyn ydych chi wedi ysgrifennu'n gwneud synwyr, ydych chi'n egluro eich syniadau'n glir, ydych chi'n cysylltu'ch pwyntiau y math yna o beth. Felly, dim byd i boeni amdano, ond gnewch yn siŵr bod eich ateb yn darllen mor dda a phosib a bod y testun yn gwneud synwyr ac yn glir. Ac yn rhan o hynny, mae angen i'r llawysgrifen fod yn ddealladwy hefyd, wrth gwrs. Ffilmiau cyfoes Hollywood ydy Ajam B. Dyma lle byddwch chi'n cysylltu eich ateb ar astudiaeth o un ffilm benodol, gan ystyried y diwydiant, y gynulleidfa a iaith y cyfryngau. Felly, dyma gwestiynau cyffredin ar gyfer adran A. Nodwch y gynulleidfa darged, 1 marc. Disgrifiwch yn gryno un ffordd y mae'r gynulleidfa hon wedi cael ei thargedu, 3 marc. Cryno. Tair enghraifft. Esboniwch sut y gallai cynulleidfaoedd ymateb, 6 marc, felly mae'n dechrau mynd yn fwy manwl. Ac yna, archwiliwch sut mae hunaniaeth Gymreig yn cael ei chynrychioli yn y benod rydych chi wedi ei hastudio, 20 marc. Mae angen digon o gig ar yr asgwrn yn eich ateb i'r cwestiwn hwn, mwyn i chi ddangos eich bod yn haeddu marciau uchel. Byddwch yn siŵr eich bod yn cynnwys digon o fanylder yn eich ateb. Felly, dyma enghraifft o ateb ac, os ydych chi, mae'r ymgeisydd wedi defnyddio'r derminoleg yn gynnar yn ei ateb. Enghraifft, sain anghynefin, non-diegetic. Dadansoddiad o'r codau goleuo sydd wedi cael ei ddefnyddio. Dadansoddiad o'r codau symbolaidd. Mae'r ymgeisydd hefyd wedi bachu ar y cwestiwn yn gyflym iawn ac yn dweud bod y codau symbolaidd sydd wedi cael ei ddefnyddio yn apelio at y gynulleidfa. Yna, mae'r ymgeisydd wedi dadansoddi'r codau hynny gan gynnwys cyfeiriad uniongyrchol at y benod a astudiwyd, gan gyfeirio at gymeriad penodol a'r codau gwisg sydd wedi eu cysylltu â'r cymeriad. Felly mae'r ymgeisydd hwn wedi sicrhau bod y cwestiwn yn glir yn ei feddwl wrth sgwennu ei ateb ac wedi rhoi enghreifftiau i gefnogi ei syniadau. Felly mae'n ymateb da sy'n cynnwys termau allweddol a ffocws clir ar y testun. Felly dyma gwestiynau cyffredin ar gyfer adran B, sef yr astudiaeth o un o ffilmiau Hollywood. Mae'r cwestiwn cyntaf yn un syml ac yn werth 1 marc. Nodwch genre y ffilm a astudiwyd gennych. Digon hawdd. Yr ail ydy, nodwch yn gryno 3 o gonfensiynau allweddol y genre hwn. Felly, y tro hwn mae angen ystyried rhai o'r syniadau allweddol sy'n perthyn i'r genre, gan gysylltu'r syniadau hyn, unwaith eto, gyda'r ffilm rydych chi wedi ei hastudio. Mae'r trydydd cwestiwn yn gofyn i chi egluro yn gryno sut mae genre wedi cael ei ddefnyddio i farchnata'r ffilm a astudiwyd gennych. Cwestiwn 6 marc, felly egluro'n gryno. Ac yn arddau gwestiwn 10 marc yr un. Archwiliwch sut mae arwyr yn cael ei cynrychioli ac archwiliwch sut mae mise-en-scène yn apelio at gynulleidfaoedd. Mae'r cwestiynau yn gofyn i chi ddefnyddio eich gwybodaeth o'r ffilm rydych chi wedi ei hastudio mwyn gallu egluro sut mae'n gweithio ynghyd destun
y cwestiynau ar y papur, gan ystyried y diwydiant, y gynulleidfa, y cynrychioliadau sydd yn y ffilm. Felly mae yna lawer o elfennau i'w trafod. Dyma ateb enghreifftiol. Fel yn yr enghreifftiau eraill, mae'r ymgeisydd hwn wedi nodi'r ffilm y mae wedi ei hasudio, sef Wonder Woman, ac yn nodi mai un thema allweddol sy'n cael ei chyflwyno yn y ffilm ydy rhyfel, gyda gwrthdaro rhwng Wonder Woman a'i gwrthwynebwr sef Ares, diw rhyfel. Mae hyn yn cyflwyno'r cysyniad o ryfel fel rhywbeth aflan, evil, yn syth, gan bod rhyfel yn cael ei gefnogi yn y stori gan ddihiryn y ffilm, gyda'r bwriad bod y gynulleidfa yn anghytuno â safbwynt y dihiryn. Felly mae'r ymgeisydd yn egluro ac yn cysylltu cymeriadau o'r ffilm i'w dadansoddiad mwyn cefnogi'r pwynt maen nhw isio mynegu. Mae'n mynd ymlaen i ddeud bod y ffilm wedi ei gosod yn ystod y Rhyfel Byd Cyntaf ac yn cyflwyno thema rhyfel trwy stereoteipiau ac eiconograffeg o'r cyfnod. Mae'r dyn sydd o ddiddordeb rhamantus i Wonder Woman, y love interest, yn y sbiwr milwrol Americanaidd, yn cael ei weld am y tro cyntaf yn y ffilm mewn jet rhyfel, symbol o ddulliau rhyfela modern. Yn hwyrach, fe welir y ffossydd, sef un o symbolau mwyaf eiconig y Rhyfel Byd Cyntaf. Felly, mae'r ymgeisydd yn dangos sgiliau dadansoddi clir ac yn gwneud defnydd clir o derminoleg y cyfryngau hefyd, gan ddefnyddio llawer o gysyniadau, concepts, i archwilio themau'r ffilm. Wrth i'r ymgeisydd fynd ymlaen i adeiladu ar hyn a datblygu'r ymateb hwn, byddai'r arholwr yn gobeithio gweld cyfeiriadau at ddamcaniaeth neu theori, sydd ar goll o rhan gyntaf yr ymateb a welir ar y sgrin. Mewn ymateb da, dylai'r ymgeisydd allu cysylltu'r pwyntiau am y thema gyda damcanwr theorist hefyd. Felly, be mae'r arholwr eisiau chi wneud? Wel, mae'r arholwr eisiau chi adolygu cyfnodau allweddol cynhyrchu ffilm, sut mae'r ffilm wedi cael ei gwneud, pa gamau sydd yna cyn i'r ffilm gyrraedd y sinema. Mae angen i chi wybod am seithiadau camera a gallu dadansoddi onglau a symudiad yn ogystal â phellter mwyn ystyried sut mae'r camera yn creu cynrychioliad o rywbeth. Mae angen i chi wybod eich ffilm yn dda iawn ac astudio sawl golygfa allweddol amrywiaeth o olygfeydd. Does dim disgwyl i chi gynnwys popeth yn eich ateb, felly dewisiwch sawl golygfa, efallai un ar ddechrau'r ffilm, un yn y canol ac un ar y diwedd, a hefyd ambell i olygfa sy'n dangos tensiwn yng nghanol y ffilm o bosib. Mae gofyn i chi ddefnyddio terminoleg a thermau priodol a chysyniadau'r cyfryngau a gwybod am ddamcanwyr neu theorists. Y syniadau sydd y tu ôl i'r ffordd y mae'r ffilm wedi cael ei rhoi at ei gilydd, felly dadansoddi hynny hefyd. Mae'n bwysig eich bod yn datblygu'ch ateb gyda phwyntiau parhaus ac enghreifftiau. Mae angen digon o gig ar yr asgwrn, felly mae angen i chi sgwennu testun eitha hir. Dwi'n mynd i ailadrodd rhywbeth wedys i'n gynharach achos mae'n bwysig iawn. Dydy jyst sgwennu popeth ych chi'n gwybod i lawr ar y papur ddim yn creu ateb da sy'n mynd i gael y marciau uchaf. Beth ych chi angen gwneud ydy teilwra'r hyn ydych chi wedi ei ddeall i'r cwestiwn sydd ar y papur o'ch blaenau chi. Oes mae angen i chi ddefnyddio'r derminoleg briodol a chyfeirio at ddamcanwyr, ond dim ond os ydy hynny'n berthnasol i'r cwestiwn. Gobeithio eich bod rwan yn gyfforddus gyda'r sgiliau ar gyfer papur uned 1 ac uned 2, a bod syniad go dda gyda chi am sut i greu ymateb sy'n wir yn cwrdd â gofynion y cwestiwn. Os ydych chi'n bwriadu mynd ymlaen i astudio y pwnc hwn, astudio'r cyfryngau ym mlwyddyn 12, yna mae set o fideos adolygu ar y wefan ar gyfer y cwrs uwchgyfrannol. Cofiwch hefyd bod llwyth o fideos adolygu ar gael ar draws y pynciau. Ond am y tro, hwyl fawr a phob lwc gyda'r adolygu a'r arholiadau.